Souffrez-vous de bruxisme? Avez-vous les mâchoires qui se contractent pendant la nuit? Grincez-vous des dents? Et si c'était juste relié à votre activité cérébrale et qu'il était peut-être pas si difficile que ça de se déprogrammer de cette mauvaise habitude. Bonjour à tous, je suis Véronique Chaput, sophrologue, praticienne en hypnose et bioénergétique. Et effectivement, je fais moi aussi partie des personnes qui ont eu du bruxisme. Donc du coup, voilà, je vais vous partager juste l'astuce qui a fonctionné pour moi. Déjà, le bruxisme est fortement relié au niveau des pensées qui sont toujours non-stop au niveau de la tête. Donc comme il m'est arrivé il y a quelques années, j'avais sans arrêt des idées la nuit, le jour. Voilà, mon cerveau fonctionnait à 150 000%. Je n'arrivais jamais à l'arrêter. Et du coup, la nuit, je serrais très fortement les dents, voire j'arrivais de temps en temps à grincer des dents. Ce qui fait que le matin, on se réveille, on peut avoir mal à la nuque, on peut avoir mal aux mâchoires ou mal à la tête, suivant comment on pratique. Et c'est vraiment très très fatigant et très désagréable. Alors voici l'astuce qui a fonctionné pour moi. Ce que vous pouvez faire, c'est déjà prendre conscience que au cours de la journée, il peut être intéressant pour vous de lâcher les pensées, de faire des pauses. Ça, c'est la vidéo précédente sur comment lâcher le stress. Et ça, c'est très important de le faire au fur et à mesure parce que sinon, ça programme votre corps. Parce que chaque fois qu'on pense, chaque fois qu'on est contrarié, chaque fois qu'on a des émotions, on va se mettre à serrer les dents. Et ça devient un automatisme qu'on ne va plus pouvoir gérer par la suite. Donc l'idée, c'est vraiment de relâcher le stress, de relâcher ses pensées au fur et à mesure, de façon à ce que le soir, quand on va se coucher, ça soit beaucoup plus tranquille et qu'on puisse se débrancher facilement. Le deuxième point, c'est de retrouver une nouvelle programmation. Donc il faut déprogrammer son corps pour pouvoir le reprogrammer. Alors tout simplement, il suffit de mettre une petite minuterie sur le smartphone, alors peut-être toutes les demi-heures, peut-être toutes les heures, un petit bip qui va sonner tout simplement. Et lorsque ce petit bip va sonner, prenez juste conscience de comment sont mes mâchoires. Et dès que vos mâchoires sont serrées, que la langue est serrée contre le palais, alors desserrez les dents. Voilà, et vous souriez. Et je desserre les dents. C'est-à-dire qu'ici, je n'ai plus de pression sur mes mâchoires, sur mes molaires. Et vous faites ça plein de fois. Vous pouvez aussi faire comme ça, comme quand on se met du rouge à lèvres. Parce que quand vous faites ce mouvement-là, vous ne pouvez pas serrer les mâchoires. Donc on peut aussi le faire de cette façon-là, mais prenez juste conscience que je débloque. Voilà. Si vous avez besoin de vous relâcher plusieurs fois, vous pouvez faire aussi comme si vous mâchiez du chewing-gum. Voilà, de cette façon-là, et ça va relâcher la pression ici. Ça peut être intéressant aussi, si vous êtes vraiment tenu par les pensées, de pouvoir faire un petit peu de méditation, de prendre quelques instants, que ce soit à arracher de l'herbe dans le jardin, que ce soit de vous concentrer sur de la peinture, etc. Par contre, à chaque fois que vous vous concentrez, prenez bien conscience que les mâchoires doivent être détendues, parce que souvent, dans ces cas-là, on se contracte et on serre les mâchoires. Moi, c'était vraiment ce qui se passait. Donc, ce petit exercice, vous le faites, vous le refaites, vous le refaites, vous le refaites. Quand vous l'avez fait 45, 50 jours, alors vous allez vous rendre compte que ça devient beaucoup plus facile pour vous. Et puis, vous pouvez vous faire aussi aider en hypnose parce que on va aider aussi l'inconscient à déprogrammer cette erreur de je tiens le coup, je suis en lutte permanente. Et vous allez pouvoir trouver des solutions ainsi beaucoup plus faciles à mettre en place et accélérer. Voilà, mais cet exercice va vraiment vous aider. En tout cas, moi, c'est vraiment ce qui m'aide à ne pas serrer les dents, de pouvoir prendre cette conscience tout autour de la journée. J'espère que cette astuce vous aidera et vous aidera à retrouver un sommeil de qualité et de pouvoir retrouver votre bien-être. N'hésitez pas à partager cette vidéo si elle vous semble utile, de pouvoir la liker et bien sûr de vous abonner à la chaîne
pour pouvoir suivre mes capsules. Et puis je vous invite à aller faire un petit tour aussi sur le site internet sophrologue42.fr ou activereponse.fr où vous trouverez des formations de qualité pour vous aider à vous débarrasser de tout ce stress. Bien à vous et puis passez une belle soirée.